Turismo, 3:09.55. Segunda, Bárbara Argüelles Acevedo, Gijonés Fumero, 3:20.